Merhaba sevgili izleyenler. Yeşil Efsaneler programının ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda tostçu numarası Amiral Muhittin Çağlar Bey var. Merhaba Muhittin Bey. Merhabalar. Merhabalar. Şimdi Muhittin Bey, röportajımıza geçmeden önce size bir veteri hazırladık. Onu bir izleyelim. Ne gerek vardı? Ne gerek vardı? 4 çocuklu bir ailenin en küçük oğlu olan Muhittin Çağlar 1960 yılının Ocak ayında Gümüşhane'de doğmuştur. İlk ve orta öğrenimini Gümüşhane'de tamamlayan Çağlar Galatasaray Lisesi'ni kazandıktan sonra İstanbul'a yerleşmiştir. Liseyi birincilikle bitirdikten sonra İTÜ Gemi Mühendisliği bölümüne yerleşmiş, daha sonra askeriyeye katılarak 1983'te amiral rütbesine yükselmiştir. 2 yıl deniz kuvvetlerine servis ettikten sonra en büyük tutkusu olan tost için Philadelphia'ya geçmiş, burada 1987 çift kaşarlı tost şampiyonu olmuştur. İlk kupasını kazandıktan sonraki 25 yılda tam 174 kupa kazanan Çağlar, son 5 yılda kendini tostçu yetiştirmeye adadığı için şampiyonalara katılmamaktadır. Yetiştirdiği isimler arasında Atom Tost'un mucidi Tostçu Erol, Ayvalık Tostu'nun mucidi Ercan Ayvacı gibi isimler yer almaktadır. Şu an 57 yaşında olan Çağlar, yaşamını İstanbul'daki konağında sürdürmektedir. Evet hocam, siz de gerçekten tabiri caizse sabıkalısınız. Estağfurullah, yaptık bir şeyler. Şimdi hocam gelelim konumuza. Teşekkür Dokunma ederim. kızım, dokunma tost makinesine. Kız hocam geldiniz mi? Yeni bu. Erol'dan sonra yeni bu. Bu Evet. kızı yeni keşfettim, müthiş. Evet. Çift kaşarlı da üstüne yok. Halkımız duysun. Yeni bir yetenek gelişiyor. Fena bir şey. Ne diyorsunuz hocam? Şimdi neyse hocam, gelelim konumuza. Halkımız merak ediyor. Evet. Tostçu Erol'un bu ünü, bu devrimi nereden geliyor hocam? Fakat bundan önce biraz bekleteceğim halkımızı. Ben tost makinesini kendisine olmak istiyorum hocam. Şimdi tabii sorduğunuz söyleyeyim, bu tost makinesi benim için çok değerli bir makine. Benim ilk tost makinem. Hatta ilk ödülümü de, uluslararası ilk ödülümü de bu makineyle kazandım. Philadelphia Uluslararası Çift Kaşarlı Tost Şampiyonası'nda bu makineyle şampiyon Kupa mı oldum. hocam? Aynen öyle, bu kupa. Dokunabilir miyim? Tabii buyurun. Benden önceki sezon Amerikalı Michael Phelps kazanmıştı 1984'te bunu. Çift kaşarlıyla şampiyon olmuştu. Bir sonraki sene ben bir geldim, çift kaşarlı sucuklu bir yapıştırdım. Bütün millet şok hocam. ama kimse farkında değil. Sırrım margarindeydi. Şimdi efendim zaten bizim zamanımızda tostlar 3 ayrılırdı. Erol bozdu bu şey, kilidi Erol kırdı. Bizim zamanımızda bir kaşarlı, bir sucuklu, bir karışık vardı. Karışık dediğime de bakmayın, bir kaşarlı var, zaten bir kaşarlı sucuk. Tabii ikisi bir. Ha bir de ayda yılda bir Ramazan ayı geldiği zaman birazcık içerisine pastırma evet. Çok severim hocam. Kesinlikle çok. Babaannem var, Ayvalık'ta, rahmetli oldu kendisi 5 yıl önce. Çok güzel tost yapar hocam, pastırmalı Ramazan'da. Yani sizin... Senin babaannen ne anlar kardeşim tosttan? Tost çıktı bir müessesede diyorum ben size. Hocam sakin olun. Beni sinirlendirmeyin. Hocam iyi mi? Kızım bana su doldur sus. Tost diyorum ben burada. Kızım şunu alır mısın? Peki hocam. Philadelphia'yı aldım ben. Çek elini. Arkadaşlar sorun yok, tamam. İptal ediyoruz. Amiral Muhittin benim ismim. Evet. Hocam, sakinleştiniz umarım. Tabii. Çok özür dileriz sayın seyirciler. Ben alışkınım. Kızım suyum nerede benim? Çok teşekkür ederim. Dokunma, tost makinesine dokunma. Cevher bu kız cevher. Çok iyi. Evet hocam, onun hikayesini biraz geçiyoruz. Suşeli tost yap. Şimdi hocam, tamam. Halkımız merak ediyor, artık uzatmayalım. Tostçu Erol'u ilk nerede gördünüz, nasıl anladınız, sizin mi keşfettiğiniz? Son hikayesi. Tostçu Erol'u nasıl tanıştınız hocam? Şimdi bakın, sene 1900, o zamanlar 89. Geldim, Gaziantep'e taşındım. Dedim ki ben yeni yetenekler alacağım, yeni tostlar yapacağım dedim. Gaziantep'e yerleştim, benim eve geldim, bir gün tost kokuyor. Ben yapmadım. Apartmanın içinden bir yanık kokusu. Hocam anlayabiliyor musunuz tost yanığı olduğunu? Her şey yani tost yanığı, lastik yanığı, tencerede bir yanması, her şey yanıyor. Lastikle de bir hikayeniz var, onu da artık diğer programlarda. Evet, başka zaman. Neyse efendim, birkaç gün üst üste ben yanık kokusu. Bir saniye hocam, yeni açanlar için ekranında hatırlatalım. Hocamız, Amiral hocamız Çağlar Bey,
Tostçu Erol'un nasıl tanıştığını anlatıyor. Evet hocam, devam edelim. Her gün böyle bir yanık kokusu. Ben bir şaşırdım. Tost çaldı, ben bunu biliyorum. En son devamlı artık gittim 5. gün alt komşunun kapısını çaldım, tak tak tak. Bir bak, hocam. kapı bir açıldı. İçeriden böyle bir duman, bir sis. Mis gibi tost kokuyor. İçeriden de böyle kısa boylu hala senin gibi tombalak bir çocuk çıktı mı? Dedim senin ismin ne Erol? Dedi ben Erol. Dedim Erol, ne yapıyorsun? Dedi ki ben dedi, küçük yaşımdan beri dedi tosta hastayım. Tost yapıyorum ben. Bakın yine duygulandım. Yine duygulandım. O an her aklıma geldiğinde duygulanırım. Dedim ki Erol dedim bundan sonra sen benim dedim çırağımsın. Erol'u aldım yanıma bizim askeriyeye de götürdüm. Askeriye, bu rütbeyi Erol'un yanında aldım ben. Erol'a götürdüm. Erol bundan sonra ben dedim sen benim çırağımsın dedim. Bir güzel. Evet hocam. Ondan sonra Erol... Peki hocam, çok fazla neler- uzatmayalım biraz. neler yaptı Zamanımız az. Erol ne? Şimdi hocam fazla uzatmayalım. Biz sizin yaptığınız eski tostçuyu yiyoruz kadar bir şey. Bir de üçgen. Şimdi efendim öyle de Şimdi hocam, kendi yorayalım bizi. Şimdi Erol dediğimiz adam 1,5 kiloluk atom tost yapıyor hocam. Siz dediğiniz kaşarlı, sucuklu, pastırma. Adam içine nutella koydu hocam. Ben zaten söyledim Erol Ya işte. hocam yani fıstık ezmesi koydu ya. Var mı? Yumurta koydu ya hocam. Erol ben her zaman söylerim. Erol, Siz de az son balık değilsiniz herhalde, bilmiyorum. ben bir kere Yani- forma dikkat ederim. Tamam Sen- hocam, geçelim o Ya konuyu. Erol bir kere zaten ben her zaman söyledim bunu. Ben her zaman söyledim, ben bunu her kanalda söyledim. Her kanalda söyledim. Hep telefonumu çaldım. Her kanalda söyledim. Erol müthiş bir çocuk, Erol daha iyi. Sen söyledin benim yaptığım tost işte kuş kadar. Erol bir tost yaptı 1,5 kilo. Nasıl yaptı hocam bunu? Bilmiyorum. Bak ben Sormadınız mı hocam? sordum bir gün. Söylemem bana ne dedi. Söylemiyor çocuk. Haklı. Yani böyle bir devrim yarattı diyorsunuz siz. Kesinlikle yani zaten Erol ben her zaman söylediğim gibi. Erol işte... Biraz siz yetiştirdiniz, biraz kendinde olan. Yani ben yetiştirdim kendisini ama tost camiasında bir ilktir kendisi. Ama buradan Erol'a bir küçük noktada bir eleştiri yapacağım. O bize şeyler söylediniz. O arkadaşım evet. Yakın çekim alabilir miyiz lütfen? diyor. Onu ben öğrettim ona. Onu ben yaptım. Benim lafımdı yani. Sizin lafınızda. Evet. Ama canı sağ olsun Erol alsın, benim lafımı da alsın, malzememi de alsın. Aksın gitsin bu tost patlasın gitsin. Evet hocam, Erol bitti bu çok da güzel hocam. Bu yeni projeniz hocam, anlatır mısınız biraz onu bize? Neyse geçenlerde İngiltere'deydim. İngiltere'de böyle çok her zaman gittiğim bir restoran var benim. Orada tost yiyorum ben. Her zaman tost Şükür yiyorum. Efes hocam. Her zaman tost yiyen çünkü ben. Bir baktım birisi bana bakıyor. Dedim ne var bir hanımefendi yani. Ne var dedim. Ben dedi ki hocam ben tost yapıyorum. Beni eğitir misiniz? Tanıyor sizi. Tanıyor beni. Ben şok oldum. Dedim kızım gel. İşte bu kız. musunuz hocam? Baktım ben gözündeki o ışığı gördüm. Bu kız çok yaratıcı bir kız. Ben Görebilir miyiz? Erol'dan sonra bak çok iddialı konuşuyorum. Bu kız bak tostu beğenme. Ben bu işi bırakırım. Görelim mi hocam? Ben bu işi bırakırım diyorum sana o kadar iddialı konuşuyorum. Bu kız acayip tost yapıyor. Geçen Adam geliyor. çavdara bir yapmış Allah'ım yarabbim. Görme. Kızım tost hazırsa getir de bir yiyelim bakalım. Buyurun hocam. Hocam gemi. Kızım bu ne? Hocam tost. Kızım resile. Hocam Hocam bunu arkadaşlar öğretmiş şaka geçen mı? gün. Başlarım senin gemine de tostuna da. Sinirlendirme kızım beni bak. Hocam tost. Ya siz ne biçim insanlar oldunuz? Tost çekti mi böylesiz? Ya elin İngilizini alırsan memlekete böyle olur. Ben hocam size tost most Allah. Tost most yapılmaz size ben gidiyorum. Allah sizi kahretsin. Ben böyle piyasanın kızım bana su doldur sus. Tost diyorum ben burada. Peki evin, araban var mı? Arabam yok ama yatım var. Sen de şeyleri seviyorsun herhalde. Kiralık, yani kiralarım istersen bir günlüğüne. Öyle anca, ya öyle yapabiliriz istersen. Yatım yok mu yani?
Yok ama kiralarım yani. Sorun olmaz. Birikmişim var yani bizim Doblo'yu sattık. Esra abla ben elektrik alamadım maalesef. Tamam o zaman. Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. İyi günler. İyi günler. Kesti.